Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Elha October nisim 20, Monday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Ahung lhung ding October nisim 22 nikho a Ukhrul District Somdal khosung vil dinga kalsong go NSCN-IM lubuh Thuingaleng Muivah in Naga mipi ho henga akitepna ho kum hichanpi hi suhbulhit louva aumna chunga ngaidam thum hen tin Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. NSCN-IM General Secretary Th Muivah in chamlhahna imu diu ahi tin achennau akhosung Somdal khosung ana dalhan, ahinlah Naga ho adeh a Zeliangrong hon chamlhatna dinga kum hichanpi hi pan kahin lah nung uvin, Th Muivah in khutgo keuvin, apenna Somdal khosung le Senapati khopi vil ding agoi tin Zeliangrong United Front hon themmo achan uvin ahi. Th Muivah hi ijakaiya lolhing joulou hitan, chamlhat gal asatna Freedom Movement abolna a alolhin lou jengseh jong hilouvin, amapa hin lamkai mi tamtah jong target ana bol in, amapa hin mi tamtah jong ana thadoh ahitai tin Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Naga nampi ding le chamlhatna ding tin kilep in Naga lubuh ho mi tamtah ana thatdoh in, khosunga kai le don tax ana donsah in, chule Indian Army ho adou uvin, chutia NSCN-IM thingnoi mi ho achalona houva agenthei chu Naga milham ho akihi bouvin, Th Muivah le aloi ho gamdang, foreign gamdang mun khat a pat mun dang khat a akichon lele lai uva, chutobang hesohna ho chu Naga milham ho chunga ana lhung ahi tin Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Naga National Council, NNC toh kikal a Th Muivah ana chon a, faction thah khat NSCN kiti khat, achesa January nisim 31, 1980 kum a ana semdohna chunga Th Muivah in ngaidam athum dinga lom ahi. Naga National Council, NNC le Naga thingnoi mi adangdang hon jong Indian Army ho ana dou uvin, ahinlah Naga nam sunga kithatona ho abol pouvin, Naga nam sunga kithatona boldoh hi Th Muivah ahi tin Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Zeliangrong nam mi hon atumbeh a kakivaipohna ding uvin, Indian Union noiya Zeliangrong Homeland semdohna dingin pan kala jing uvin, Government of India toh Cessation of Operation sign kabol uvin, Zeliangrong nam mi ho lungtup molsona dingin talks achelha jingin, kihouna vel tamtah kinei ahitai tin jong Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Zeliangrong nam mi ho adinga na kitong ho chu NSCN-IM thingnoi mi hon adoudal uvin, akipapi hih hel uve tin Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Thuingaleng Muivah in Somdal khosung vil ding agot jong hi Naga ho lheplhahna dinga abol hi bouve tin Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Th Muivah in Naga mina lungtup molso ding agot ho hi ama chang phatchomna ding gelna aman ahi bouve tin jong Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin, chule 2015 kum a Framework Agreement sign abol u jong chu mipi ho lheplhahna maimai hi bouvin, chuche Framework Agreement chun solution imacha ana podoh joulou ahi tin jong Zeliangrong United Front hon aphongdoh uvin ahi. Naga Tribe Leader ho akigop khomnau, Naga Tribe Hoho, NTH ho le Forum for Naga Reconciliation, FNR hon janhi masa Saturday nikho chun Kohima khopia um Hotel Japfu muna kihouna ana nei uvin, pankhomna dingin thulhuhna ana sem kit uvin, chule Naga nam sunga political faction thah koiman asem theilou hel ding ahi tin Naga Tribes Hoho ho le Naga political groups ho, Naga thingnoi mi ho, chule Forum for Naga Reconciliation, FNR hon aphongdoh uvin ahi. Manipur State sunga chamna le monna umna dinga alampi umsun chu kihoutohna nei ding hi ahi penin, kihoutohna peaceful dialogue aumlouva ahile chamna umthei ponte tin Manipur Director General of Police, DGP Rajiv Singh in Manipur Police Raising Day kingon kimanna ahoulimna chun ana phongdoh in ahi. Gal le tol jeh in ase abal tamtah umdoh tan, nitin hinkho manna ho jong nasatah a atohkhah ahitah jeh chun, chamna le monna umna dingin pan nasatah in kalauvin, Police Department in hahsatna thil tamtah jong katoh uve. Ahinla, achesa kum khat le akeh vel a kipat chun, gamsunga thu le la in phatlam aum nom lheh jeng tan, kitha kimat akem lheh jeng tan, thilsoh alhun louna dingin Police Department in pan nasatah in akila jinge tin jong DGP Rajiv Singh in aphongdoh in ahi. Gal le tol a kidou nam mi ho, Meitei ho le Kuki ho ahung kipatdoh cheh uva, chamna umna dinga kihouna anei dingu chu alampi umsun ahitai tin jong DGP Rajiv Singh in aphongdoh in ahi. Security force hon gal le tol nungin galmanchah 3014 vel le meichang 30000 vel kana mandoh tauvin. Chule galmanchah 1000 vel le meichang 15000 vel jong chu security force ho henga ahin pedoh uvin, surrender ahin bol uvin. Chule semthu bomb, improvised explosive device, IED, 445 toh grenade 809 jong kana mandoh uvin. Chule security force hon thingnoimi ho mi 26 chu kana man uvin, National Security Act, NSA Act kabolkhum uvin, kahen uve tin amapan aphongdoh in ahi. Manipur Police hon janhi October nisim 19 Sunday nikho chun 134 vei channa Raising Day kingon chu Imphal khopia um First MR Ground a loupi tah in ana mang uvin. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla chu Chief Guest in ana pang e. Governor in Council in Manipur Police ho annual uniform allowance dingin Manipur Police Service, MPS officer ho le Junior Commission Officer, JCO ho, Subedar Inspector, Sub Inspector, Zamindar ho adingin dangka 8600 dingin annual uniform allowance approve ana bol tauvin ahi. Annual uniform allowance hi Manipur Police Department in achesa 1989 kum a ana sem u chu kalbe sah lou hela kum 36 sung hi ahin chepi toupeh u ahi. Manipur State sunga Hindu ho festival Diwali hi jing nikho October nisim 21, Tuesday nikho a aman ding u ahi toh kilhonin, Government of Manipur Education Department hon thuphon ahin bol uvin, October nisim 21, jing nikho Tuesday nikho hi Diwali holiday dingin aphongdoh uvin ahi. CBSE noiya school tamtah le Kendriya Vidyalaya hon vang October nisim 20, tunikho Monday nikho chu Diwali holiday dingin ana phongdoh tauvin ahi. Kuki National Front, KNF Samuel, Government of Kukiland hon October nisim 20, tunikho chun suhthengna lekha khat ahin sodoh uvin, social media a hung kisuthang, achesa October nisim 18 nikho a Tuilaphai khomun a um electric power substation staff ho, electric department mi ho ana kivo dan a kisei ho chu KNF Samuel ho vo dan in ahung kisei in, bu le bal neilou chutobang ngoh ana kibol ho chu aphamo lheh jenge tin KNF Samuel hon ahin phongdoh uvin ahi. Chutobang thuthang aum tah toh kilhon chun, KNF Samuel in alou thei louva, hiche hilchetna hi kahin bol u ahin, KNF Samuel in chuche chungchang thu chu kahepha pouvin chule, ka cadre ho mi vo in koima jong apang poi tin aphongdoh uvin ahi. Ahinla chuche thilsoh kajah doh doh u chun, KNF Samuel a kona camp commander pa agachen, mi vo ho koi ahiu identify bol ding, hetdoh ding agago uvin, chutia pan agalah nauva chun, khosung mi mi ni chu kahin man uvin, amani chu Tuila Area Chief Association ho khut in kana pedoh uve tin, KNF Samuel hon ahin phongdoh uvin ahi. Hijeh chun aphotchetna imacha umlou hela, ngohna kibol ho, koiman athethang lou helna ding uvin, KNF Samuel hon ngehna kabol uve tin jong aphongdoh uvin. Organization hi discipline strict tah noiya kivaipo kahiuvin, kihetkhelna thei ho apendoh louna dingin, koiman hetchet lou thu ho athethang louna dingin, KNF Samuel hon ngehna ahin bol uvin ahi. Israel sepai hon tuletua atoupha nau Gaza Strip gamsung hi 53% atouphau ahitan. Gaza Strip gamsung mun 100 lah mun 53 tobang hi Israel sepai hon atoupha nalai u ahi. Israel sepai hon Gaza Strip gamsung atoupha nau line chu yellow line akiminvo in, Kuki chate le Meitei ho kikah a buffer zone akisemdoh tobang hi ahin. Chuche Israel Defense Force hon atoupha nau gamsung yellow line huop sunga um Hamas thingnoimi ho jouse ajamdoh soh helna ding uvin Israel Defense Force hon gihna khauhtah ahin bol uvin ahi. Yellow line huop sunga um Hamas thingnoimi ho kidim lou hel ding ahi tin Israel Defense Minister Israel Katz in aphongdoh in, yellow line huop sunga um ho target kibol ding, hetsahna kipe masa lou hel ding ahi tin jong Israel Defense Minister in aseibe. Gaza Strip gamsung Rafah khopi sunga um Israel sepai ho chu Hamas thingnoimi hon RPG bomb ana kapkhum uvin, Israel sepai ho mi ni in thina ana to uva mi thum akitohkhah nung u chun, Israel sepai hon Gaza Strip gamsung chu nasatah in ana bulu kit uvin, ahinla Israel Defense Force hon ceasefire chu vainung in achelhahpi kit tauvin ahi. Israel Defense Force, IDF hon Gaza Strip gamsung atoupha nau gamsunga oden ho leiko noiya kisel den Hamas thingnoimi mi phabep hi um nalai hiuve. Israel sepai hon chuche gamgi yellow line chu phatah a venbit ding tohgon asem uvin, chuche yellow line melchihna ding chun machine lentah tah ho mangchan boundary marking abol uvin, chuche yellow line khokhel a lut le pot le koiman abol thei louna dingin lampi a road block ho, barrier ho jong asem uvin ahi. Chuche yellow line chan gei Israel sepai hon atoupha nau mun ho akihet hoisel na dingin Israel sepai hon chutia chu gamgi lah ho a melchihna ana bol u ahin, koitobang yellow line hin khokhel um ahile Israel Defense Force hon nasatah a alethuh ding uvin Israel Defense Minister in aphongdoh in ahi. Israel sepai hon Gaza Strip gamsung atoupha nau mun chu atamjo ahivang chun milham ho lhomcha bou achennau mun ahin, gam ong atamjo hidan in jong kisei e. Hamas lingnoimi hon janhi Sunday nikho chun Israel mi ho ana mat ho thilong khat kana mudoh uvin, kahin pedoh diu ahi tin ahin phongdoh uvin. Chuche Israel mi ho thilong khat chu Hamas lingnoimi hon Red Cross ho henga ahin pedoh uva ahile, Red Cross hon Israel Defense Force ho ahin pedoh diu. Israel Defense Force hon Gaza Strip gamsunga kona Israel gamsunga chuche thilong chu ahin polut diu ahin, Hamas lingnoimi hon mi thilong 28 ho lah a mi thilong 12 bou ahin pedoh nalai u ahin, chuche thilong khat chu ahin pedoh be uva ahile, mi thilong 13 ahin pedoh diu, mi thilong 15 vat nalai ding ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.